Salam, selamat hari Minggu. Huriani Tuhatta di bagasan guarni Yesus Kristus, tamado hita madok mauliate di sadarion, dinarap hita marsaur dohot debata di perminggota arianon. Tapada di marohatta dinalaho memuji debata, asa di bagasa dame dohot lasni roha hita di perminggota sadarion. Atong martangiang mahita di bagasa rohat tabi. Tapuji matuhatta marhite edde nomor 125 ayat sada dohok tolu. Di bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia, nama no palangi dohot tano. Amen. Songonod do di do Tuhan Jehovah, juwon na mahu, jala alusakku maibana, say dong anakku do ibana, juppa hagugutan, paluaukku do ibana, jala marmulia ibana bahainokku. Sai pamamok maibana sarimatua, martua do nahudul di pangodian ni natibuli. Jalamian di linggoman ni pargogo na suatu dosan, nama doktu Jehovah, aposakku do jala partano buataku, di batakku marhapurusat tuho. Haleluya. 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 Ale amanami para sirohan na sumurung, debatani hatuan nami, huingotami do diakan ari dohot panonod dohot amamate ni Tuhan Yesus, Tuhan nami, pahibul marohan nami jala perbadiai, memikiri sude na tinaon nai, patadahon matuhami dosa nami, asa diarsak roha nami, jala asa upasaut kami lomo ni roham. Amen.
Tabigima edeni para hari Kamis. Tapuji matuhatta marhite bukuedde nomor 110 ayat sada tabbatolu.
Tabegema hatani debata patujolo ni jamita turupuk tuari minggu sadarion imana tarsura di Ester 5 ayat sada saha tualu. Ester 5 ayat sada saha tualu tajahama margatian. Songonon ma hatani debata. Tole patuluarihon merapakean harajaon mas Ester jala jongjong di alaman perbagasan madonoko jabu nirajai todong ni jabu ni rajai tahe alai huddul di habang sahara jaun nai anggo rajai di bagasa jabu ni rajai tondong ni pitu ni jabui. Jadi dung di darajai Ester jolma ni rajai jongjong di alaman lomo ma rohani rajai marnida Ester laos disurdukan rajai matu Ester tukot harajaum serena di bagasan tangana dungi di paconok Ester ma laos di jama ma ujung ni tukot harajauni Dungi ninna rajai matu nasida ahado nahurang diho ale Ester jol mani raja jala ahado na pangidoni doham sahat rodi satonga ni harajauni ikol lehonok kudoi tuho. Lai nina Ester ma molo tundingan di rohani rajai ai Roma rajai rabdohot si Haman sadarion panggalangon na paul di bana. Dungi ninna rajai ma harusilu maddokon hamu si Hanan pasauton na hatani Ester. Jadi dung ro rajai dohot si Haman tu panggalangon na pinarade ni si Ester. Makuling maharajai madok tu Ester dung sombu rohana minu manggur ado na pinangido ni roham ikon lehono doi tuho yala ahadu na sihol ni roham rodi satonga ni harajoni ikon pasau tendo. Jadi ninna si Ester ma mangalusi pangiduakku dohot sihol ni rohaku oddo. Molo asi rohani rajai maridau dalam molo denggan ni rohani rajai mangaleon pangiduaku dohot pasombu sihol ni rohaku seroma rajai rabdot si Haman tuku panggalangon nang uli duni sajda jadi marsogot ma bayanoku hobar tu hatani rajai Songonima hatani debata martua ma akan bege hatani debata no peopsa jala na manghulahosa. Amen. Tabigema lagu pujian sian punguan Kor Naomi.
Kapuji Tuhata sian buku ede nomor 167 ayat 1 dohot 2. Dijakon Yesus do pardosa nama ngarsa kodosai nama undur koninaroa ni Sudre alai di kaku patao jijako Yesus nadao pardosana Huria nani haholongan ni Tuhata Yesus Kristus di pardalanan ni nguluta si ganupari gudang tabulus hamaolod dohot hasusaan gabe buih hita merlaut dosa diak kana merkeluarga di parsaurata si ganupari terlumubi ma diadupan ni debata atong Roma hita tujulona marsoba jala tasolsolima dosata na gudangi lau mangido hasesan ni dosatta martangiang mahita di bagasa rohat tabi. Ali debata nami amanami pergugu nasuha tudusan jala parholong roha rodo hami perdusa nadangolon tuado pamu nasun badiai jala namar muliai marsoba ujung dia do pamu mangidu hasesani sudi dosa dohot pangalasion nami nagodangi aidangadong nasitong di bagasan hami jala sajuk do hami manibil siad dalammu huhut mangalawsi uhummi dan hupasangap hami guarmu sian nasa ati-ati nami dohot sian nasa daging nami na donganan nami pedakku haulongi hami docod diri nami alani i tamado hami honarimasmu
dohot hummu saliling-lilingna. Alai narodo hami tuadupanmu, pau dukkor rohanami mangido hasesani dosa dohot asinirham, urupi jala asima roham dihami, sesama sudedo sanami, sai pargugoi mahami mangalo nasana jati, asa totok kami mangulu di bagasan pakolongion ni Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringo Tuhan sisan ni dosa. Satak karisap lilingna hutadikon ho, alai papungpungok kudoho muse marhite-hite akka asini rohani godang, tagad di parpiar ni muruku hutabuniho buhiku satokin marado pokok, alai marhite-hite dengan basa saliling-liling na asyaku ho, ninna Jehovah si palua ho, hasangapom ma di debata di gijang. Hudul maita. Tabigema lagu pujian sian kor narwastu. Tapuji Tuhatta marhite bukende 427 ayat sada tabbaopat.
Sikap nikmatik nagaberuhu di ngolune baru di bagasan minggutta sadarion imana tersurat di Yohanes 5 ayat 10. Yohanes 5 ayat 10 songonon ma hatani debata. Dadahamu memilih tahu, au do memilih tamu jalahu padiri hamu, asalau hamu marparbue, jala asamian parbue munai. Asa dileho tuhamu nasa si pangidono muna sian amai marhite-hite guarhu songonima hatani debata atong rak mangidogugu mahita tutuhatta debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tuhatami amen. Tabigima lagu pusia sian kor ama.
Tapuji matuhatta sian buku ede 464 ayat sada dohok 2. Tidakkom maha porsiaw tai songon nahi tinidakon yak kadongata saha porsiaw di portidion ra madok mahita au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na manopalangi dohok tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai i manani tubuhon ni si Maria na gabe-gabea siatot di porbadia andorang sabubuhan ido tuhata na manaon na bernit di panguhuman ni silatus nama tetar pajal doi bana di hau pinor silang jala tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu diari patuluhon nama naik tu surgo lahu hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di simai bana pai mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot dihasani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu dosogot daging ni halak na mate dohot dihanguluan na sora suda amen. Tabigema korsian PP GKP Pamen. Tabigema tabahan nititing dihita di mingguan. Tikting dihuriata di bagasan nasa mingguan. Parjolo tikting parbogason. Tiktik parjolo dohot paduahon. Di hari Sabtu tanggal 15 Maret 2025 maringanan di GKP Medan Kota nani uluhon ni huriata GKP Padang Bulan neng majalo pasu-pasu parbogason ma Agripan Johannes Manihuruk STRAK MSC CISA anak niamata Dr. Andus J. Manihuruk, tubuh ni inata T. Boru Purba SE Nahinan, nama ringanan di Jalan Komodo 2,
nomor 24 Perumnas 2 Karawaci, Kelurahan Cibodas Baru Kota Tangerang. Anggota Jemaat GPIB Judea Tangerang, Dohot Orwana, Nurse Siska Rutvina Simanukalit Escape, Boru Niamata Insinyur MP Simanukalit Nainan, Tubuh Inata R. Boru Sitanggang SE, nama ringanan di Jalan Sawit Sada, nomor 77, anggota Jemaat GKI Padang Bulan, Resort Padang Bulan Sada, masuk sektor 10 Sada. Nah, paduahon, anggota Jemaat baru, mulai sadarion Minggu tanggal 1 Maret 2025, martabba ma ruas ni huriata ima na parjolo, keluarga ni amata Johannes Louis Mikael Pasaribu, dohot inatai Mega Eniesti Burusyahan, nama ringanan di Jalan Bunga Kenanga nomor 5, masuk sektor 5, polo mari minggu siang do nasida, jongjong mana sida. Mau lihat tema di pudi do nasida. Napa duahon, keluarga ni amata Irfan Ronggur Simajutak, dohot inatai Dewi Noprita Daminna Pardede, nama ringanan di Jalan dohot 2 danak, nama ringanan di Jalan Jamin Ginting Gang Katamauli nomor 1, masuk sektor Odom. Molorodo nasida tongma asa jongjong. Mau lihat tema. Mardomu tunai priorisasi nama Sude Huria GKPI, nunga terpilih pitu halak ima nagabe panitia priorisasi di Huriata GKPI Padang Bulan, ima ala amata Kulman Huta Barat, Insinyur BB Purba, E Pasaribu, R Situmorang, MB Napitupulu, Almen Mahulai, L Tapubolon. Saya margogo manasida di namangulahon priorisasi di tonga-tonga ni huriata tuaka ari-ari nanengro. Mulai tema di dalam manu-manu hatan itu hatta maredema hita. Sian sude parulian harga, sadahu botahu tiap totong, Yesus Tuhanku harta harga, nama natasi Satio sasude bo
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Jamita di mingguta sadarion minggu info kafit nomor lapatan jowon nama ahu jadi alusakuma ibana. Ima sian Rom bidu 10 ayat 10 sahat tu ayat 20 sada. Rom bidu 10 ayat 10 sahat Rodi ayat 20 sada. Rap mahita majaha mar gati soring. Odolan ni mingguta di bagasan sadarion ima sian natumangi hodoro aporsiaon. Iman timbul dari pendengaran. Alai dang sude mangului barita nauli, ainin nasi Jesaya do, ale Tuhan tung isema makaporsiai jamitanami, Asasian natumangiod do roha porsiaon, ia patangihoni sian hatani Kristus. alai omma dohonokku, dang dibegei huroha, nunganian, naung tolhas do suarana tuliat portibion jala rodi suhini tano ondo baritana Alay Moise, dang mangatto Israel si parjolo si Musa maddo, pinggolok mamu mangiburu mida na so bangso yan, paheheok uri masuna mida bangso naoto. humdo si Jesaya madok akka naso mga luluyaw ido nadapotan naung gabi patardo au di akka naso mangusoy au. Alay ti bangso Israel do didok, manipat ari hupaherbang tangak bangso naso mangului, jala na manggaga. Hurian itu hata dia do umura mabege manangihon sian makatay di tahun 2010 sia di paborhat GKP duau ujui bisop samarga doho tahu disoddo dilantik muloso salah huingot las dohot duau mar liturgis maragedda hati hai. Nunga 2 tahun naon yan namanginang di Medan Kota, Resort Medan Barat, alay oddo pe marjamitau di Huriat Tanabulunon. Ubulo don sian Medan Kota te. Dari segi nakin jam 8 marjamitau, uperbanding kon tu jam 8 di Medan Kota, utoro do di Pamenon. Jadi ubalga do hamu siak kami, manang rap balga mahita te. Rap balgado hamu GKP Pamen dohot GKP Medan Kota. Au padita John Peter Enrico Simorakir. Sakalas sudo amang padita Janter Lubis. Maksud tu sapanabala dohami. Ditabalhon padita di GKP tahun 1990 lalu. Ale songon nau poso daura sautika te. Hape nga tong 26 tahun nau padita. Era bajar-bajar dope ninna inata di Jabu. Inata boru tambun tulu dak dana dihami kalas tulu SMA dope nobalga siap pudan bawa kalas sada SMP molo hudok nobalga doho nau met muruk don sipai duai. Jadi sipai 2 di kalas sada SMA di SMA sada di Medanon. Gudangan di Jakarta doa melayani di bogasan kurun waktu na 26 tahun ini. Jadi odo peiba di Medanon las roha boy sahat ati pe siap-siap dotong berangkat ade. Periode nama uludu ipabidda sipata habis periode.
Jamita dihita di bogasan sadarion, ima sada jamita songon nahudok nakin, buita pahusor-husor, dia do umura mabigi manang-manangihon sian makatai. Jadi tiki di parbubudolo kau di paborhat GKPI mengikuti clinical pastoral education CPA di rumah sakit PGI Cikini. Sonari rumah sakit ini di lehon PGI dikelola swasta teh. Jadi mungkin ada perubahan-perubahan ala 10 minggu kami di sini. Adong chapel, adong bahagian kerohanian guarna. Adong saya dapat dita khusus untuk melayani kerohanian pasien dohot keluargana. Jala di si hati hai tahun 2000 sia diselenggarakan UEM, United Evangelical Mission, program di patupa secara berkala oleh jut tu gereja-gereja anggota partner UEM di Indonesia, khususnya di Sumatera Utara. Jadi marhite-hite CPA nahudok nakin, jala memang akapadita di Eropa ninna, dung tamat sian sekolah teologi, wajib do madohoti clinical pastoral education ni. Alana di sini patajom muse nang didapot di bangku-bangku kuliah kemampuan dan kecakapan untuk menyelenggarakan percakapan pastoral. Kita sipata mulu di pangapulion, penghiburan, pelayatan, gudang do kita menasihati kan. Misalnya kaum ibu balu nakanin, ay awida nga 10 tahun au mabadu nita kan. Tu argado memangi bahwa posmaroham eda, posmaroham dongan. Tolak doho songonau dipatolak Tuhani menghidupkan keluarga atik pe dangadong be amata. Alai sasitongna dang hita sabutul na gudang makatai, apalagi molo sahat na gabit gudangat tu menasehati. Na marsitaunonido na ikon lehonota ruang untuk didengar hapojoton nirohana, untuk didengar betapa ini adalah amat sangat berat. Dia benar didok halak batas, istilah-istilah ngirido teh matopas tataring ada petai musai, penggambaran yang berbeda-beda, bamulo sarimatua atau saur matua apalagi molo mauli bulung ba ngabui be maredede ale tong do borat au hingot bapa ngalau padita do tong dang pensido pengalau songoni nama tangis su justru sebetulnya tiki jongjong akado ngapadita gudang ro tiki pemakaman ni dibuat tu gereja, sebelum pemakaman dibuat tu gereja jongjong akapadita melayani pemakaman ini di gereja tentu jala ditugihon au dohot tu kumpulan ni paditai atik pe au marsitaonon tetudang marjubau ngapa ditau waktu alai ini nama tangis huingot ala ido bentuk penghiburan yang luar biasa menurut tu dipaingo tau napadita doau ikon ingotoku hapad ditauki di namar sitaononi. Alani do di agedata padita totu nama jahahonon ale situ ape di paingot do unang hamu madele unak kamu marsitaonon songon halak si pelebe naso manada Tuhani naso marpakirimoni. Jadi tentu maksudnya bahwa kita diberi ruang untuk berduka cita, ada unak pola marguling-guling ate.
Ada di sisi lain adong dotong songoni huparwahon. Songoni nama tangisna. Ali habisitor marisap. Mared edena jadi berarti acting doa teh. Ya doa praktek di Nusa Tenggara Timur asing musedo bentuk kesedihan nih halat Nusa Tenggara Timuron. Dang songo kita ekspresif ate mengedungi. Mulu so malo mengedungi ripu dang kehilangan ate. Tapi dak sudi malo mengedungi. Mulu di Indonesia bagian timur, di Nusa Tenggara Timur ya hubereng merbaris doha laki masuk tu rumah dukai jabunina naong lawi alai sip merbaris sip wilala waktu odo tong bentuk kehilangan yang luar biasa sip songona tunduk si majujung nasi datu toru wingot bagas nai bentuk kedukaanon rasa kehilangan on adong dora waktu mertulu-pulu na merbarisi masuk nenget-nenget alai dang adong makatai sebelum tetua non dipersilahkan. Nah hudok di si dang maul mengalusi di dia do manang dia do umura mabigi manangihon sian makatai. Dang na berarti salah satu lebih lemah daripada yang lain alai naneng pahusor-husorota di baritaho do barita nauli jala cara manang strategi mabaritahon barita nauli taboto meragam do dungasian Wittenberg ahu pada akhirnya tu Jerman na perjulu dang mampu dang terkesan luar biasa mengida dua cara perbandingan strategi memberitakan Injil, penginjilan. Nah perjolo tutu idona ta ida paling dekat jala hasil ni dohita ima pendekatan bahwa gereja hadir bersama dan melalui memberitakan Injil itu melalui menyelenggarakan sekolah pargudungan ate song kamu dison GKP Pamen manang GKP Padang Bulan memiliki sekolah tentu burak do menyelenggarakan sekolah rate dang ra maul hiedo ala biaya doi jala dang muram mengelola aka guru-guru. Jadi melubui dipertahankan GKP Pamenon, gereja hadir bersama dengan persekolahan. Inilah gereja yang diimpikan, dibayangkan oleh para misionaris Nomensen dan kawan-kawan. Karena itu mari saya turut mengundang Bapak Ibu Saudara menyisihkan berkat Tuhan dakolatu penyelenggaraan ibadat tetapi juga kepada persekolahan yang biayanya luar biasa itu. Di samping sekolah Rheinische Mission penginjil dari Jerman na menyelenggarakan penginjilan Tutano Batak 1861 menyelenggarakan juga rumah sakit ate manginang ibu to hamudoi naholan na mengulangi doayo manang klinik tiki me tau padita bapa di Tarutung Kota manang Piaraja adong do klinik ni Tarutung Kota ada dang milik ni Tarutung Kota GKP milik ni GKP keseluruhan doi di prakarsai Dr. Adar Dr. Sutan Malososala adong maklinik isi mengubati aka halak namar sahid jala wajah gereja bersama-sama dengan persekolahan dan pengobatan onma na dirasa amat membuat orang Batak segera dapat menyambut bahkan berlomba tuh tanami ma ro gereja ala di balik ini diharapkan romano sikola mayanak konna
romuse pengobatan pertukangan doho na asing. I sada metode boado asa ditangihon portibion berita naudi. Dakolan ibadah, alai ibadah tentu dasarnya. Nakin diturpuk tahun macai bagas ujah hasal nari gurang dora na mga pilona te ada kuapil dope asa sian na tumangihod do ro haporsiaon ya panangihon i sian hatani Kristus do. Jadi iman datang dari mendengar apa? Mendengar firman, terutama firman Kristus, firman yang memuncak pada Kristus sebagai puncak karya perbuatan dan penyelamatan Tuhan. Naki kudokon pendekatan 3 pilar misi maguarni di Leipzig Huida ditempelkan gobar-gobar ni aka misionaris ratusan. Ale adong tulu cermin kosong. Lapatan na dikunjungi kantor pusat misi Lutheran di Leipzig di Jermani. Idaw tama buhita. Idaw ni paduan suara kurekam nakina di munay ala edeodo paborhat tonao pida sa Jakarta tumidanon say palabas. Adong do rekama muna naung tersendiri lihat kamu nutua ulen kulaman uhorawat ya ala na padita dang alok kepeng nakan. Nakin didok hamu diadai manangaha didok hatami. Japil hamu do yamang inang manangaha didok hatami Tuhan hutangi hodo toktong. Say palabas. Alo oldo roy luku mabigay deon. Nakita buhid didok kamu kiri pamon non dang kasek benuanga te CD dorate. Moro dong kasek nai pebudu tahe niluluan non tape ay may dakwingok be alay cara na kedua manginang pendekatan yang berbeda ima boydo HP melakukan penginjilan melakukan pemberitaan firman dan tentang Yesus Kristus Holland melalui mabuah pesan tentang Tuhan Yesus tanpa embel-embel sekolah, tanpa persekolahan, tanpa rumah sakit. Tong do mujarab. Dibuan tu Kenya, di bagian utara Tanzania, Afrika, tu halak suku Maasai. Dibuan berita nauli, dibuat ada pastor manang padita. Dan adong dibawa serta sekolah manang teknologi na canggih. Au hingo do tiki geleng au aka misionaris sa Jerman na dibuan ni amang doktorander manang doktor Sultan mabuan UHP na juluate. UHP ado kari. Semacam proyektor manuangon. Au ngadong proyektor sa diri tiki di parbubudulu ka padita di huta-huta ala hingot muluy bereng alati ngay torlongang hulan neng mamereng alatido ro dang neng mamereng jamitai UHP na julu dipakya ka misionaris ngalong ni bagay ima manfaat ni teknologion alay sahalak imam pastor Katolik borhat tu Kenya manang tu bahagian utara ni Tanzania melakukan penginjilan murni penginjilan tanpa klinik tanpa sekolah di jalo halak suku Maasai do disambut do Injili. Mulodok berbahagialah orang yang miskin di hadapan Tuhan. Berbahagialah kamu yang memiliki hati yang suci. Berbahagialah kamu yang membawa damai. Jadi sungguh-sungguh kata-kata Injil. Tengok dobe hata maluata ayat CD kan ayat-ayat khusus dua te. Ayat-ayat yang dipandang istimewa entah nasihatnya tetapi juga kata-katanya. Songonau borak do ayat maluak ku manginang. Saluhut
na pinabuan ni Jehovah bahenon nami ma. Dang to lapau menggenapi ya te. Alai hudok kotu itu doh anggik ku di Jakarta. Itu ku di Medanon urup yau napat di tahun nate itu. Jadi sipata ulu ditongos bantuan nate. Manang melo hudok diurupi ruas ma parhalado hamiak kapadita diurupi ruas ma saluhutna akasitua mangulahon ulau ni. Aidang namura ulau ni. Boy dotong dikritik ate, alai melo kritik ni natong opak mata mate, unang dijulu ni hala dibain kritiki gabe jatuh. Tapi kalau hendak diingatkan silahkan diingatkan, tetapi dalam cara yang tidak mempermalukan. Ale sudido marsigorgor naeng manangihon nauli nadenggan. Dang di BG Horoa. Adakah mereka tidak mendengarnya? Artinya tidak semua percaya. Inilah sesuatu yang diperhadapkan kepada kita, diperhadapkan kepada gereja, bahwa pemberitaan firman, pemberitaan tentang Tuhan, tentang iman tidak selalu mudah. Tapi kita tentu hendak diteguhkan bahwa apabila kita menempatkan Tuhan sebagai yang di pusat, maka kita akan melaksanakan apa yang dikatakannya. Tak ingat si Abraham, nah hola disuruh Tuhan ini bukas maho sian hutamon tuhuta nanaing upabotoho tuho. Ado reaksi ni si Abraham, Peter bukas doi mana karena sabda memanggil dan ditempatkannya sebagai yang menentukan. Tidak ada keraguan-raguan. Mulu si Maria, ya si Maria di peop dohatai, jala di pahusor-husor di bagas rohana, tiki didok, engkau akan mengandung. Bingung doi bana kan? Sangat dosoi mana? Alai muse itor didok ma nagabe model bagi banyak orang selanjutnya, termasuk kita. Dohonot tamatu Tuhani, molo dijuhi ta, molo didok hatana, molo didok lomoni rohana. Naposo ni Tuhani duau, say saut matuau songon na nidokmi. Jadilah padaku seperti yang engkau katakan. Alani cara pendekatan untuk merenungkan firman Tuhan amang inang terkenal sian Martin Luther. Cara kita mendekati firman Tuhan adalah berdasar kepada Tuhan yang bersabda. On the basis of the God who speaks. Berdasar kepada Tuhan yang bersabda. Meludok, kasihilah musuhmu. Kasihilah musuhmu. Berbuatlah baik kepada orang yang tidak berbuat baik kepada kamu. Muludok Tuhan ini songoni tentu borak dua teh. Aulas rohaku manang belga rohaku mabigi didok paus namar nang sedang marsahik nuaing paus Fransiskus. Siapapun dia orangnya menerima perintah atau pengajaran Tuhan Yesus, kasihilah musuhmu. Janganlah membalas kejahatan dengan kejahatan, tetapi balaslah kejahatan dengan kebaikan. Mulu dipastap hurum musiamun, tarehon hurum musibah habirang. Siapapun dia susah melakukan itu. Pedita petaho, maul do mangulahun ini nai mana? Ale muluau nina pausi, saya memang akan ditentukan oleh sabda itu. Ale perjulusaha lira mungkin badang tarbahenau dope mabalos hajahato dohot kebaikan alai mangi duau di luas Tuhan ini junian sementara badaku balos hajahato dohot hajahaton alai dang budupi hubalos hajahaton ini dohot kebaikan. Jadi saya diam, tapi saya tidak membalas kejahatannya dengan kejahatan. Beri saya waktu supaya bisa membalas kejahatan itu dengan kebaikan. Di Bogasan, menempatkan firman Tuhan sebagai basis
sebagai yang menentukan kita akan dikuatkan Tuhan untuk juga dapat ke arah melakukannya. Nah, sukutan hudokon pukulualu si Thomas berterus terang doi mana dang buyau Tuhan puas muluso huida bekas luka manang bekas tombak di pamatang mi. Ahadi dok tuhata. Ida ma, jama ma. Ya, dikatakan bahwa berbahagialah engkau Thomas karena engkau melihat maka engkau percaya. Tetapi lebih berbahagia mereka yang tidak melihat namun percaya. Jadi adong dua nadi paluas Tuhani. Tentu lebih gudang do PT model-model ni jolmai. Model-model ta adong model na menuntut bukti, adong model na menuntut ikosongonon. Tong do dilehot Tuhani si pareonna tuhita tunasida. Au mungkin model Thomas daw termasuk. Aleholan dilehot Tuhani taboto si Thomas Victor borha doibana kokoh untuk mewartakan Injil menurut tradisi saha doibana tu India manginang. Alani do di India noang adong do gereja na marguar Martoma. Gereja Thomas, karena oleh melihat kerinduan dan kebutuhan dirinya dipenuhi oleh Kristus, dia melangkah kokoh apapun yang terjadi untuk mewartakan Kristus yang luar biasa itu. Tetapi dipetikkan dalam Injil Yohanes itu bahasa atau ajakan supaya kita mau melangkah melampaui Thomas, bahwa lebih berbahagia mereka yang tidak melihat namun percaya. Dak be adong kesempatata songon akasisian na perjuli duduk di sekitar Kristus. Ale porsiado hita marhite angiang, marhite perjumpaan, marhite na ta tempatkan Tuhan di pusat. Sasitong na turpukon keluh kesah don, keluh kesah. Manang bahkan penderitaan ni Apostel Paulus marnida maulnai halak Yahudi Porsea tu Kristus. Maulnai jolma Porsea menyambut Tuhan yang datang. Jadi di Hamaulon ni mengkomunikasikan jalan-jalannya, kiranya kita juga sedia merenungkannya sehingga kita juga dapat sabar dan kuat di dalam kerinduan untuk terus berkomunikasi, terus yakin akan sesuatu yang menuju kepada baik ate. Jadi soal berkomunikasi mula Eropa nina komunikasi itu adalah alfa dan omega ate, yang awal dan yang akhir. Maksudnya yang terpenting. Mulaka natutua nami son berkomunikasi tu suami istri nga luar biasa teh. Olo do sipate dokon bereng jo ahai dia hai, nah kan? Di boto pasangan nai do aha do ahai, di dia do ahai teh. Bahkan supir tu penumpang ajo jolo sian parbubu dulu na jolo lautu siatar manang tu Medan. Ola kudokon dia hai manok kami turun Pak supir niku. Laos dipatur doa dia hai dak kudokon di dia ahai. Ima adong komunikasi batina teh. Unang songon di pawal maul komunikasi kan adong dunina istri madok tu amatai, "Pah, saya mau ulang tahun tahu kan seminggu lagi." Apa kira-kira maksudnya ini ya? Saya bermimpi. Saya lihat ada anting-anting, semacam anting-anting, cincin dan gelang nina. Apa itu maksudnya kira-kira mimpi itu? Jadi dok suami ini tunggulah nanti pada saat ulang tahunmu. Jadi saat ulang tahun nai ngai baik kado tong. Jadi las rohani istri naon. Ada dibuka ma gabe tata rohana alana buku do nalian suami nai. How to interpret dreams. Bagaimana menafsirkan mimpi. Gabe kecewa neng dikuci makamar ala amat tahun na dihirim ni natetong asa itu hordo kalung ate. Dohot anting-anting HP gabe buku di Leon dang
di jahan aso tarsurat ate dang di hilala pakilalan ni natai nang petuhata ngameng komunikasikan cinta kasihnya ulu do hita dang mangului mabigi dang ulu mangihuton na hinalomohon ni rohani Tuhani alai terus do tuhata menjumpai hita mendekati hita asa torang di hita holong ni rohana dohot lomo ni rohana hita pe alani ikut do mempunyai kecakapan mendengarkan Tuhan, mempunyai kecakapan dan kerinduan untuk memperhatikan apa yang Tuhan inginkan untuk kita pegangi di dalam hidup kita. Alani diarahkan jamita menang turpuk di bagasan sadario doa setia asa taat asa gabe pangului hita di hatani Tuhani ulu hita mabigi jala marhiti-hiti na mabigi secara sekuat-kuat nai melangkah mahita tu mangulahon hatani Tuhani jala ise na mangulahon hatani Tuhani ima na marhasonangan situtu di bagasan nguluna. Amin. Martang yang mahita. Mulai ate rohanami ale Tuhan ala dipakulingi hodo hami marhite-hite hatam na manugihon hami asaradi hami mabigi hatami mangulahotca di bagasan ngulunami Tuhan secara huria manang parsauran di bagasan huria secara keluarga ripe secara pribadi di pabotohoko tuhami Tuhan panggilan dohot tanggung jawab ni hami halak na porsea jala hubotohami Tuhan macai balgado padongan yomu macai labas do asini roham na madongani mamasu-masu ngulu nami pasu-pasu ma huria nami dison sude parhalado situa padita dohot pengurus-pengurus seksi sude ruas nami ruas ni huria nami kikapi pamenot Tuhan asa mangulu di bagasan hatami manangihon hatami aisyan na manangihon do ro haluaon ro panguluyon mangului lomoni roham mangului hatami jalamulo hatami do namar huaso di bagasan diri nami di bagasan keadaan namacai sonang mahami secara batin secara spiritual jalamar korhom mai tu kemantapan nami mula-ulaon kemantapan nami makaholongi yanakon nami makaholongi keluarga nami asima roham ali Tuhan tangihok kami di bagasan Kristus Yesus martangiak kami Tuho amin. Tapuji Tuhata marede hita siap bukuede 174 ayat sada dohot opat torop dope nasiati. Ipera
Atani debata paborhaton hita lau pasahaton peliata sada kronika bidu saplonom ayat 20 sia. Lehon hamuma di Jahoba hamuliaun ni goarna, boan hamuma si lehon dungi Roma hamu tu adopan ni bohina, marsoba mahamu tu Jahoba, marpahean na marhadohoan. Amin. Rap jongjong maita. Tapasahat ma peliata tu debata martangiang ma hita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, di parhatopot rohanami do sian uduk ni rohanami, hodo mual ni nasau libasa na mauliutus. Di son hupasat hami do pilihan hamoleton nami tuho, say jalo jala pasu-pasu ma pilihan namion, asa gabedalan panidangion, parsaoran dohot ulaun asini roha, di huriamon. Bahen mangulu nami gabe pilihan na ho Bartolomo ni roham. Jala parsidohot parohon harajomu holong hasitongan dohot hadamiomu di sadok portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim
asa say toktong modok moliate Tuho, di bagasan goar ni anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namin na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni Roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon ma di hami saderon hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hai pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disodakon Tuhan de batama buhina Tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama buhina Tuho, jala dipasaurhon ma damena tutodim. Ala baga pemilihan.